Uriani Tuhan, tapasada rohatta martangya kita. Dameni debata na sumurung hian salhu na roha. Ima mangaramo hati-hati dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Atani debata na saortu hita dienek maisan buku Rombi 24 Amuka mesena sada masohok sa ayat 5 tabai 10 tolu rode 10 pitu tapai iut mahoma hatani Tuhan. Behama di rohatta ahama jupang si Abraham amatai taringok tu daging aiya pitor si Abraham sian na niulana adong masih pangasahononna aladatung maradop perdebata ay daud do didok surati na porsiado si Abraham di debata gabe ima dirajumi bain hati goranna utang na sotarjua do upa si jaloon nina mula ulaon datung asni roha alaiha porsiado rajuman gabi hati goran anggo dijolma na so mangaradoti ulaon asal porsia ibana di sipitori na jahat ay dada marhite siyan patiki ro baga-baga to si Abraham nang tu paparanna na madok ibana tumian portibion marhite siyan hati goran na siyan ha porsiawan ido ay out akka siradoti pateki gawe panean dang marguna ha porsyawni jadi pesama baga-bagai ay di orhon patik ido rimas ale anggo suada patik lau suadong do pangalosion di bahenisian ha porsyan ido baga-bagai asa sian asni rohado ay naing hot baga-bagai di sadok peparani dada hola didongan sapatik ni si Abraham dodonganan na saha porsyaon ay ama ni hita salu na do ibana hobar tu natar surati hupabaki do hoga bi ama ni torok bangso dia dupan ni dibatamay nahina porsyaan si Pangulo akan namate jala si Joe na so adokyan gabi adong ido sahana huria na inolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus totu gudang dope di bagasa nakaparnguluanon manang akka parngulun akka jul mana porsia dada diboto dope perbedaan antara julma na porsia alani ha porsiaon doh julma na mangulo patik di debata gudang dope dirajumi akka julma na porsia ia asa madapot haluaon na siya debata na pinatupan ni Yesus Kristus ima molo nungabuy mangula-ulaon patik na sapuli ale adong musedo jolma na marpikir ia molo nunga porsia tu haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus dang rikokbe mangulok pati. Ternyata damang dainang pamikirion nang haporsyaw si songoni dakulang masa di bagasan ngoli si sonari. Di bagasan pangoluon ni huria na parjoloi pe adong no pamikirio si songoni. Ubay na adong no pamikirio si songoni ditongos Apostol Paulus ma surat na manopot huria na adong di Rom.
mangajari na sida, maniroy na sida, asa tu mga tusi huriyai, ahado sa sitong na sakap ni debata, jala songodia sa sitong na jolma, asa madapot haluaw na pinatupan ni Yesus Kristus. Di bagasan panorangin na pinatupan ni Apostol Paulus di hata di Tuhanon, tung masetakas do, di ban ibana sada tulus-tulus taringan tu si Abraham. Basa pola si Abraham di ban tulus-tulus. Di siala gudang pamikirio di hati hai marpikir. Si Abraham majalo pada ni debata, si Abraham majalo asini rohani debata, di siala ibana mangulan akapatik na niwarihon ni debata. Apa sa sitong na patik na sa puluy adong dang masa dope di zaman ni si Abraham. Dung 300 tahun kemudian di zaman ni Israel do patik imas. Jadi ado di bawah debata, bahasa gabe di pitori debata, bahasa gabe lomorohani debata tu si Abraham. Dan ala di lona, dan ala di parangena, dan ala ni kapambahenan, alai ala ni haporsyaon na mangoloy debata. Pangoloy di bagasan haporsyaon, manang haporsyaon na patuduh pangoloy tu debata. Ido ubahin gabe sitong debata di adopan di si Abraham. Huria nenolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Di hatan ni Tuhanon di bagasa bidu paupator de na parjolo sada suku-suku do di patupa Apostol Paulus do ibana behama di rohatta. Ahama jupang si Abraham amatai tari tudagi. Ay ia pitor si Abraham siyan na niulana adong ma si pangasononna aleda tumaradok perdebatan. Kalau memang Abraham dibenarkan karena perbuatannya, memang bisa-bisa saja dia bermegah, tapi bukan di hadapan Tuhan, tapi bukan yang itu diinginkan Tuhan. Tetapi Abraham menjadi bapa orang percaya, dan dia menjadi diberkati oleh Tuhan, dan dia menjadi kesayangan Tuhan. Itu dikarenakan karena dia senantiasa menunjukkan iman. Imanlah yang dipertunjukkan oleh Abraham sehingga dia berkenan di hadapan Tuhan. Di bagasan ayat pasal 10 di hatan itu Tuhanon, di do aida marhite sen patikiro baga-baga tu Abraham nang tu peparanna namadok ibana tumian portibion marhite sen hati goran nasian haporcat ido dada ala ni patik nang adong alai ala asini rohani debata manang ala ni haporcat na madok debata. Nah, huria di Tuhan nenolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Hobarto jana sa kita dapala partikenon di bahasa Indonesia dibenarkan karena iman. Barang bahasa Batak haporsya mido na paluhako. Ado na nang rajubat sa nata di Tuhan. Na parjolo sa hari sa nata di Tuhan nang dipaingot tu taganong marsada-sada. Haporsya tado na gabe paluhako kita. Ale haporsya na songod dia. Dada haporsyaon na hulang madokot haporsya tu di bata ama, haporsya tu Yesus Kristus, haporsya tu di parbadia. Dada haporsyaon hulang songod ni sabik. Ale haporsyaon na paluhako kita. Ditikinata sadari, ditikinata boto, ditikinata tusi. Dan ala ni gugunta, manang nang ala ni pambahinata. Nagabe di paluan di batahita di bagasan Yesus Kristus. Dan ala ni pengakuan semata. Tetapi karena iman yang sungguh-sungguh mengenal Kristus, karena iman yang sungguh-sungguh menyadari bahwa anugerah Tuhan benar-benar nyata di dalam kehidupan. Haporsyaon na makajongjokon di bagasan parngoluon, iya hita mangolu, iya hita partohap di holong di debata, di siala basa-basa di debata na saat di bagasan ngolunta. Silehon-lehon di debata na somakarikoton pabahinan itu na paluhok kita.
Artinya kasih karunia itu atau kita dibenarkan karena iman bukan karena segala perbuatan baik kita. Contoh sederhana neneng donon sonda manginang. Las tapilih upidirita. Tapilih inatata. Tapilih akayana kota. Ale molo ima pamilihut ton tapatuduhon. Jala aduk igilna asama dapot haluau kita mariswa. Tetapi bagaimana? Yang Tuhan katakan, ketika engkau sudah diselamatkan oleh Tuhan, engkau percaya dengan iman, engkau sudah menjadi orang yang diselamatkan. Maka tunjukkan keselamatanmu dengan melakukan segala perintah Tuhan. Mempersembahkan hidupmu, mempersembahkan segala sesuatu yang ada padamu. Nomor 8. Jelma nang dipalua di bagasan haporsiatu Yesus Kristus. Di patuduhan haluau ni marhiti paragada dengar. Artinya antara iman yang benar dengan perbuatan yang benar harus sinkron dan harus seimbang. Tidak boleh bersebelah. Iman dapat jolo. Nah padua damang denang sian hatan itu hanon yang dipengok tu hita gaduk marsada-sada. Hapor siaon manang dibenarkan karena iman. Ikor rajumat tado jolma na porsia tu debata manang jolma yang dibenarkan karena iman. Berarti dia harus melakukan hukum Taurat. Dan gabi dohonot tadari pat di debata. Justru ala nang dipalua di bata hita. Justru ala nung ngasih tok kita majalo haluaon marhite basa-basa di debata di bagasan Yesus Kristus. Tarjau hita ikut mangula pat di debata. Secara sederhana berkatakan seperti ini. Orang yang merdeka di negara kita Indonesia, maka sesungguhnya kemerdekaannya ditunjukkan dengan taat kepada aturan. Bukan berarti ketika kita sudah merdeka di negara kita ini kita menjadi sesuka hati. Tidak demikian. Na porsi pesongon itu. Jolma nang majalo hap luaon iko disadari jale iko diulaon akapatik ni debata. Karena apa? Karena iman kita itu tidak bertentangan dengan aturan Tuhan. Tuhan membuat aturan, Tuhan memberikan patik manang ima tita itu tidak bertentangan dengan kehendaknya. Segala aturan Tuhan itu, aturan main Tuhan itu sesuai dengan yang kehendaknya. Tidak ada ibaratnya Tuhan memberikan anugerah maka dia mengabaikan titah. Tidak demikian Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Dia menganugerahkan anugerah itu bagi kita secara cuma-cuma. Tetapi di dalam penganugerahan itu kita merespon, kita menerimanya dengan mempertunjukkan bahwa kita sudah menerimanya lewat segala aspek kehidupan, lewat segala perbuatan yang nyata, lewat ketaatan kita dalam melakukan patik di debata. Salah satu contoh damang dainang jala ombagai pada pulih di bagasan jami tau. Adong ma sada ama nama semora. Adong ma yanakon na tuluhala. Dido amat tomma. Holong doro hakku tuhamuna. Jala dipatudun amat tomma holong ni rohana. Marhite-hite na dipasikop amat ton aka kebutuhan dirakon. Jala tulusan akon non mengatusi menyadari bahwa memang nasi dia dihaulungi naturasta. Alai adong masa ada nyenakon alana dilalema na holong ni among na ahape na disuruh among na dulaw di bana. Ido ko namong na ikon dungo ho manugot pagi-pagi dulaw di bana. Iko martanya ko dulaw di bana. Dua kelenas. Alai na dua halak naik diboto na sida do na sida dihaulungi among na. Alai aha na disuruh among na dan dula ako. Didok na sida dan mungkin
magoholong ni amo siya kami siya nao molotong pedakulo nakapatik akay ma pudan dapat makapartikyan marujungolu ma among non dung marujungolu among non anak ko na nasada na mangole akapatik na mang non lemdinggad dumuluna alay nadwala nay dan dinggan nguluna. Nah, damang day na hapor siya tapi songsongon itu. Ketika kita menyadari bahwa kasih Tuhan itu nyata dalam kehidupan kita, maka kita mempertunjukkan kasih itu lewat perbuatan kita. Bukan berarti kita sudah merasakan kasih karunia itu, tapi kita mempergunakan kasih karunia itu secara cuma-cuma, secara tidak berakal, atau secara tidak bertanggung jawab. Maka ketika kasih karunia itu ada, kita ditunjuk, kita meresponnya dengan mempertunjukkan tanggung jawab yang benar dalam kehidupan. Yang tamu nama manginang dang hamora muna, dang hagabi muna, dang haburjo muna, dang parange muna. Naga bimabaik kamu nama jal halwa. Alai bahasa-bahasa ni dibatado. Hapor siya muna do di siya bahasa-bahasa ni dibata. Alai hataridaan nang mangulu manang nang di jalo hamuna bahasa-bahasa ni dibatai. Iko pataridaho notton di bagasan parange nasito. Amen. Martangyak kita. Mulyati madiho Tuhan nunga taruli hami sian hatam. Nunga diajari ho hami asa totok kay majalo halwauni jala patudono nami halwauni marhite-hite na hami ulaw nakapatikmu aido na dalam meroham pasu-pasu hami gaduk marsada-sada dalam pasu-pasu akang udo nami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Shalom, salam sehat, salam sejahtera.